Tedda lxedma-k? Awa, susem kan. Ilmeẓyen n lweqt-agi, efk-asen taguni, ǧǧan-ak kulci. Ilaq ad sen-tawiḍ ccehriya ɣer wusu. Akken i déjà wissen. Allahumma ṣelli ɛla rasulillah. Waqila atan d lweqt ad nebdu, ad neɛnu kan ccɣel i ɣ-yerǧan. Tura ay atmaten, ṣelliw ɛla nnbi. Ay lxir-im a Wiza weltma, iwweḍ-d lferḥ-im i tettrajuḍ acḥal aya. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa weltma Lǧuher. Ncallah tferḥeḍ s wayen tesɛiḍ. Ameɛna, xas akkagi lferḥ amenzu, mi akka fkeɣ yelli Amal. Ccɣel ur ikmil ara lferḥ-agi. Txuṣṣ lḥaǧa. Ur ikmil ara yakk lferḥ-agi. Nniɣ-am, mačči ass-a. Mačči ass-a. Ttu ayen iɛeddan a weltma. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a weltma Lǧuher. Zzwaǧ yiwen wass, mačči kul ass. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a weltma Lǧuher. Zzwaǧ-agi deg-s ccuruṭ. D acu n ccuruṭ i llan? Ilaq ad tili rrḍa d tamezwarut. Ad tili rrḍa gar uqcic d teqcict. Ccerṭ wis sin, ad yili lwali n teqcict surtout. Lwali n teqcict d lwali n uqcic. Tis tlata, ilaq ad yili nnṣib n teqcict-nni diɣen, takit, ad tili tɛemmamt. Tis rebɛa, ad ilin d inigan. Inigan ad ilin sin medden, nekkni lḥemdullah, ata inigan, Allah ibarek. Nna Zahra, ala wagi tesɛiḍ neɣ tesɛiḍ wiyaḍ? Ala wagi i d-yeǧǧa baba-s. Argaz-iw meskin yemmut d amǧahed. D acu d ixeddim-is? Ibennu. D amɛellem ameqqran. D kečč i d lwali n teqcict. D nekkini, anɛam a ccix. Ṣṣeḥḥa, Allah ibarek. Amin. Keččini argaz lɛali d lwali n teqcict. Anɛam a ccix, nekkini. Allah ibarek. Ibarek fik. Ad s-tiniḍ, ay argaz lɛali, Allahumma salli ɛlayka rasulullah, ad yi-tefkeḍ yelli-s n gma-k Amal, i mmi-s n gma Ṣaleḥ. Tlata iberdan. Bismillah, ad ɣ-id-yessenṭeq Rebbi ɣef lxir, ncallah. Ncallah, amin. Allahumma salli ɛla rasulillah. Alayhi wa sallam. Usiɣ-d di lxir, ad k-ṭelbeɣ di nnesba, ay tefkeḍ yelli-s n weltma-k Amal, i mmi-s n gma Ṣaleḥ. Ahem tura, mačči lweqt isteqsiyen tura. A lxir-im a rrbeḥ-im, a lxir ula d nekkini a Nna Zuhra. Yuf ujeǧǧig lemtel-is. Allahumma salli ɛla rasulillah. Mi yefka-yak-tt Rebbi d nnbi, nekk fkiɣ-ak-tt. Allahumma salli ɛla rasulillah. Mi yefka-yak-tt Rebbi d nnbi, nekk fkiɣ-ak-tt. Allahumma salli ɛlayka rasulillah. Mi yefka-yak-tt Rebbi d nnbi, nekk fkiɣ-ak-tt. Barakallahu fik. Amin a Sidi Rebbi, alḥemdulillah Rebbi lɛalamin, wa lak lḥemd a Sidi Rebbi, kulci d sshuhel i yellan. Nniɣ-ak, ccuruṭ, yella kra n ccerṭ yellan gar-awen, yeɛni temsefhamem ccuruṭ neɣ? Nemsefham a ccix, dayen. Ccix, kulci qeɛɛed bugar-aneɣ. Allah ibarek. Allah iselmek. Temsefhamem? Bṣeḥḥa u lehna. Ad ig Rebbi, ncallah, temserbaḥem. Dɣa ulac akk i yecban lehna. Yeɛni, ami temsefhamem akka i yewwa gar-awen, s rrḍa, d lehna, d lxir, d winna kan ay yellan deg uxxam n yelli-k, ncallah. Ncallah. D winna kan ay yellan deg uxxam n yelli-k, ncallah. Yeɛni, ncallah, ad s-iqeɛɛed Rebbi lmerṣa, ad s-iqeɛɛed Rebbi tawenza. Taɛemmamt. Taɛemmamt attan tewjed, anɛam a ccix. Bismillah. Allah ibarek. Lbaraka, ncallah. Bismillah. Ya Rebbi, lbaraka, ncallah. Bismillah. Ad yeṭṭef Rebbi sser, ncallah, ad yeṭṭef Rebbi fell-ak sser. Ad ig Rebbi ad txedmeḍ, ad tferḥeḍ, ncallah. Ncallah. Rebbi fell-awen sser, kul ad ig Rebbi, ad ig Rebbi temserbaḥem, ncallah. Ad s-iqeɛɛed Rebbi tawenza, ncallah. Kul wa ad ig Rebbi kecmen ssaɛet s ixxamen-nwen, ncallah. Ad ig Rebbi, aha, ya, aha, aha, aha. Kulci mebruk. Ad ig Rebbi temserbaḥem. Ihi tamezwarut a lmumnin, meḥsub yeɛni, d tagi kan i d zzwaǧ n ṛṛeḥma, d tagi kan i d zzwaǧ n lkarama, lḥemdulillah, atan kulci d ssehil, kulci d lehna, kulci d lkarama. Wa lak lḥemd a Sidi Rebbi, tamezwarut ad ig Rebbi temserbaḥem, ncallah. Amin. Ad aqcic wali seg as-iqeɛɛed Rebbi lmerṣa. Amin, ncallah. Ad s-iqeɛɛed Rebbi tawenza. Amin. Ad ig Rebbi ad s-iṣleḥ akin tawi ssaɛd s axxam-ik, ncallah. Amin, ncallah. Ad ig Rebbi akin tawi lbaraka s axxam-ik, ncallah. Amin, lḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Ṣṣalatu wassalamu ɛlayka sidi Rasulullah. Ṣṣalatu wassalamu ɛlayka ya Ḥabiballah. Ṣṣalatu wassalamu ɛlayka ya xayra xalqillah. Subḥana rabbika rabbil izzati ɛamma yaṣifun. Wa salamun ɛala lmursalin. Amin, lḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Taqebbal Allah. Anis, le poste spécial ki heddren da yewweḍ. Les aménagements-nni sellkeɣ-ten. Ma yella d les plans, fkiɣ-ten ar tiraj. Ini-as i Amal, poste i d-isenni rran-t-id. Yerna lebḍu-nkni i t-ixedmen. Yettwaqbel. Yerbeḥ a s-iniɣ. Ini-as mbeɛd ad t-ẓreɣ. Ncallah. ternum kra n wussan ad tekksem lxiq. Wellah rxas. Awah, yewwi-d kan ad nruḥ. Sɛiɣ aṭas n ccɣel di tmurt. Ihi, lukan ad teǧǧeḍ tamɣart-ik dagi, ad twanes tamɣart n yemma. U yernu ma yeɛǧeb-as ad truḥ, ad tt-awiɣ. Ula d nekkini cedhaɣ tamurt. Kunwi s ilmeẓyen-agi, tezgam tḥarem. Ma truḥem, tebɣam ad teqqimem. Ma teqqimem, tebɣam ad truḥem. Akka. Dɣa nniɣ-as, mi tɛedda tmeɣra, tuffɣa-nneɣ tamezwarut nekk d Amal, ar tmurt n lejdud, ncallah. Ah, dɣa mi yi-d-tesmektiḍ. Ad k-d-ḥkuɣ ciṭ ɣef tullit-nneɣ, Amal. I Rebbi d lxir. Lḥaǧ Ṭaher mačči d win i d baba-s, d argaz gma-s. Lḥaṣun, nekkini ur yi-d-tecliɛ ara lmeɛna. D Amal kan ay uɣeɣ. Lḥaṣun, ayen yellan nniɣ-ak-t-id, i wakken ass azekka ur s-teqqareḍ ara ur yi-d-yenni ara. Bqaw ɛla xir. Arǧu tura, ad tfeḍreḍ yid-neɣ. Ah, ncallah, di lferḥ, ncallah. Ncallah, ad isahel Rebbi. Amal, yak kan ḥwaǧeɣ-kem. Ihi akka a Amal, ad ɣ-d-teǧǧeḍ. Allah ɣaleb, d tarwiḥt-iw i yezwaren. Ur yi-d-tenniḍ ara ɣef lecɣal anda wwḍen. Acu n lecɣal? Tettuḍ ɛni? Abrid akka i d-tewwiḍ a Fayza, ur yessufuɣ ara. Yerna terniḍ tegliḍ yis-i. Gliɣ yis-m? Ɛad d lxir i m-buddeɣ. Yerna akken beddeɣ yid-m. Lxir am waki d ixmir. Lukan yesserbaḥ-d, tili zwart deg yexxamen-nsent. Cwi kan ukiɣ-d. Tukiḍ-d? D anwa iɛemṛen akka aqerruy-im? Ur telliḍ ara akka. Sɣur Rebbi. Ḥaca ayen i iketben ara iɛeddin. Bu snat tqejjarin, ur m-ixeddem ara acemma. Ad m-d-kfuɣ awal, axaṭer nekkin ad ruḥeɣ, dayen ɛyiɣ. Tella yiwet n tmeṭṭut, truḥ ar temẓurt akka ɣef nhedder. Nnan-as tettwali 10 snin sya ar zdat, deg wayen ara d-yeḍrun. Mi telḥeq ar dinna, tesṭebṭeb-as ɣef lluḥ. Tenna-yas temẓurt-nni, d anwa? Ẓer d acu i s-tenna tmeṭṭut-nni. Tenna-yas ur teḥṣiḍ ara d anwa. Yerna ad tettwaliḍ acu ay yeḍrun ar zdat. Dɣa seg yimir, ǧǧiɣ-am lehna. Cfu-yas mliḥ i tqessiṭ-a nekkin a Fayza. Bye bye. Ini-d a Anis, amek i nexdem d les projets-nni jdiden? Ah ya Aḥlam, lxedma, lxedma. Ffɣen-aɣ-d ula ɣer dagi, ǧǧan-aɣ awd ad nertiḥ cwiya. Nekk llina kan lliɣ ad ttxemmimeɣ anda ara nesɛeddi ussan-nneɣ lkunji. U nniɣ-as ad tt-ǧǧeɣ ar ɣur-m. Anda i kem-yeɛǧeb, ah nesɛeddi. Ur ttskiddibeɣ ara Anis. Lemmer d lebɣi-w ad tt-nesɛeddi di tmurt. Akken i m-yehwa. Teẓriḍ a Aḥlam, ttmenniɣ Rebbi ad ɣ-d-yerẓeq s weqcic d teqcict. Aqcic ad s-semmiɣ ar ɛemmi-nni yemmuten akken i d amengur. Ma yella d taqcict, ad s-semmiɣ ar yemma Ṛeḥma, fell-as yeɛfu Rebbi. Iseggem-ik Rebbi, ncallah. Teẓriḍ ma kecmeɣ uxxam n tǧaret-nneɣ, ul-iw itteqraḥ-iyi. D imɣaren msakit ur sɛan ara dderya. Ttɛicin am iqjemyar s leḥmala-nsen. Axxam d asemmaḍ, ulac taḍsa, ulac lhedra. Ttɣiḍen-iyi msakit. Hey, Anis! Anis, qqim yid-i. Anda akka tewwḍeḍ ɛni? Nniɣ-ak ur ttruḥu ara ar ɣur-sen. Rwi ṛṛay-ik imi tuɣaleḍ d aḥezzaz. D acu d-trebḥeḍ tura? Yiwen yettru, wayeḍ yettaḍsa. Axzu cciṭan a tamɣart. Yelha leɛqel. Acu n leɛqel d-yeggran? Twalaḍ lḥal-agi d-teggriḍ? Mačči d aṭṭan ay uḍneɣ. Wellah ar d lferḥ i yi-igan akkagi. A d kečč ur nesɛi ara leɛqel. Aql-ak txulfeḍ ayen i taggara-agi. Siwel-d kan i teḥdayin lakked Racid. Ayagi a wen-id-ḥkuɣ s wazal-is. Aḥlam, Lila, Racid, ayaw ɣer da acu yebɣa baba-twen. Iwweḍ-d wass ad awen-d-ḥkuɣ yiwen sser. Ma mmuteɣ, ad ithedden wul-iw. S teɣzi n leɛmer-ik a baba. Ncallah ad teḥḍreḍ i lferḥ n Lila d Racid. Ncallah a yelli. Ayen i yi-iceɣben acḥal aya, ufiɣ-t. Iban-d. Aha tura, ini-aɣ-d acu k-iceɣben akkagi. Ur yeǧǧi ara lḥal ad wen-t-id-ḥkuɣ. 30 iseggasen aya ay rǧiɣ. Armi d ass-a i d-tban tidet. Lxir, ncallah. Acu d tidet-agi d-ibanen? Lliɣ zewǧeɣ di tmurt. Annect-a yakk i teffreḍ fell-i? Nekkini ɛuddeɣ lsas n zzwaǧ-nneɣ yebna ɣef ṣṣeḥ, necrek lferḥ d lqerḥ. Lliɣ meẓẓiyeɣ, ɛeddaɣ-d nekk d yiwen umeddakel-iw i taddart, nṣubb ar tala, ufiɣ yiwet teqcict. Tefka-yaɣ-id aman neswa. Tmuqel-iyi-d ar wallen. Ass nniḍen uɣaleɣ, nekk d umeddakel-iw, ruḥeɣ ɣer tala-nni, ur tt-ufiɣ ara. Seqsaɣ ameddakel-iw fell-as. Ay aḥbib. Nɛam. Taqcict-nni d-fkan aman tikkelt-nni iɛeddan dagi neswa, ur tt-walaɣ ara. Atin ḥejben-tt imawlan-is. Tewweḍ i zzwaǧ. La, ma tebɣiḍ ad k-iniɣ kan tidet, tura keččini d aḥbib, tuffra fell-ak ulac. Welleh ar seg wass-nni i tt-id-mlaleɣ, tewwi-yi leɛqel-iw. Tura am akkagi, d ayen isehlen ay aḥbib. Amek akka yeshel akka? Axxam-nsen ata dagi kan. Tura ad s-tawḍeḍ i baba-s. Dɣa yani? Ay. Ad tt-isuffeɣ Rebbi ar lxir. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama, Dda Saɛid. Ɛeslama. Ça va? Labas. Alḥemdulillah. Lxir kan i ken-d-yewwin. Lxir kan a Dda Saɛid. Akken d-iqsed ɣer nnesba. Tḥemmi yella ccerṭ. Ma qbel ma d-tawiḍ lwaldin-ik, nekkini ilaq yelli ad teḥjeb. Ma d annect-agi mačči d aɣbel a ɛemmi Lḥaǧ. Wwiɣ imawlan-iw, neɣra lfatiḥa, nesɛedda tameɣra, i syin iruḥ ɣer temdint ad xedmeɣ. Tusiḍ-d ɣer baba ad txedmeḍ. D ayen yellan a tamɣart. Taqsiṭ-agi-inek d asaru a baba. Acu yeḍran ihi? Iɛedda wayen i iɛeddan. Nekk qqimeɣ i temdint, nettat i taddart. Asmi uɣaleɣ. Acu txeddmeḍ di leɛnaya-m dagi kemmini i berra? Lukan ad yaweḍ lexbar baba-m mačči ad terwi fell-aɣ dagi. Ayen xaqeɣ, ayen aql-aɣ nnig uxxam, ulac wi d-iwalin. Yak teẓriḍ fkiɣ-as lemɛahda, nniɣ-as yelli-k d lmuḥal ad tt-id-irumel ara lberra. Neɣ d lehdur igerdan wigi. Nniɣ-as acḥal d abrid ḥader kem-id-yaf baba-m berra n wexxam, nitni sseḥǧaben. Nniɣ-ak a mmi leḥjub deg tewɛer. Awddi a yemma, ẓriɣ, ssneɣ lecɣal-agi. Meɛna tura attan deg uxxam-is s urgaz-is. Mačči d leɛwayed n baba-s ara tettabaɛ. Ffeɣ berra. Ala, ur tteffɣeɣ ara. Ala, ini-d kan tidet. Tikwal, ameɛna s lebɣi-w. Lḥu ad kem-awiɣ yid-i. Awi-d lqecc-im ad kem-awiɣ yid-i. Wellah ar semḥeɣ kan ay aḍeggal, ur nebni ara fell-ak ad d-tawḍeḍ lawan-agi. Yili meqqar i k-d-nhegga ciṭuḥ imekli. Ala, ad tt-awiɣ. Yemma-s tehlek. Ad tt-awiɣ yid-i. Lḥu zwar zdat-i. Deg wass-nni ur tt-walaɣ ara. Acuɣer ur tnudaḍ ara fell-as? Ẓriɣ d aḍeggal-iw, ceggɛeɣ-as baba, neṭṭef-as tajmaɛt n lɛeqqal, Lameɛna, netta yeṭṭef kan deg wawal-is. Akka i d sseɛd amcum. Ih, a yessi, twalamt ay yesɛedda baba-tkent u yeṣber. Aql-i am win yeṭṭfen tirget s ufus, xas rɣiɣ, ur zmireɣ ara ad serrḥeɣ. Lameɛna, lḥemdullah, imi i iɛeddan akk ɣef wayagi, ṣebreɣ. Ahaw tura, ɛni ur nettenkar ara ad nečč imensi? Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk leɛmer zemreɣ ad ččeɣ akk. Lukan am d-iniɣ, lhar s lɛezza ara xedmeɣ. Ula d nekk am tura i d-yekfel akk aɛeggun n tmeɣra. Wellah ar iyi-tselkeḍ. Am tettaraɣ di lxir, ncallah. Bɣiɣ ad kem-weṣṣiɣ ɣef kra n lecɣal ur n-tessineḍ ara. Ass-agi yewɛer akken ad tesbeddeḍ axxam ɣef lsas iṣeḥḥan. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Hḍer kan, ur ddawar ara deg wawal. Ḥṣu-kem-id ma yella tɛaceḍ deg temɣart-im, am tessufeɣ tirga mxalfa. Kra txedmeḍ amzun ur texdimeḍ ara. Am win iceṭḥen i uderɣal. Ar ɣur-s nettat, am akken tewwiḍ-as memmi-s. Ihi ad tessuḍ leḥrir ad tḍelteḍ s gma-s, kemm diri-kem diri-kem. Azul fell-akent. Ça va? Tɣileḍ imi ur d-teɛriḍ ara ur d-nettas ara? Tufiḍ-iyi-d akken i ttedduɣ ad d-ruḥeɣ ɣer ɣur-m. Meqqar ur tettuḍ ara lgaṭu. Fehmeɣ-kem. Yak tɛedda tmeɣra amek tebɣiḍ. Smaḥ kan gar-aneɣ. Ur nessemɣer ara tameɣra. Yerna wellah ma nwiɣ ad teffeɣ akken. Naqal ugadeɣ ad s-tiniḍ d adrar i d-yeɣlin fell-i. Ax lkadu i m-d-newwi. U d Aḥlam i t-id. Ɛṭiken ṣṣaḥa. Leɛquba lfuruḥ nniḍen, ncallah. A wen-tettaraɣ di lxir, ncallah. Zzwaǧ aseɛdi. Leɛquba ar dderya iṣelḥen. Akken ad ɣ-tesseṛwiḍ lgaṭu, ha? D ayen i ken-ixuṣṣen, mi wwḍeɣ s axxam ad wen-d-ssewweɣ. Ɛeslama ccuq-iw. Twalaḍ? Akal-agi i tessew yemma akken yuɣ. Ṣalaḥ. Anɛam. Ẓer d acu i d-mennaɣ? Aha kan a ṛṛuḥ-iw. Lkiwi. Ttmettateɣ fell-as. Oh, d ay d aɣbel. Am t-id-awiɣ a ccuq-iw. Ur ttmettat ara kan. Ṣbaḥ lxir a yyi. Axir a mmi. Ayɣer akka tɛeṭṭel Amal? Ilaq d nettat ad d-ikkren d tamezwarut. Amer d lebɣi sɣimer ar tura, ad d-tekker ad theggi lqahwa. Nekk ass-a lliɣ, azekka ulac-iyi. Aha, ccafuɛa a yyi. Nniɣ kemmini tettenkareḍ zik, yak akka, tettẓallaḍ lefjer. Tura, dɛu-yaɣ kan ddeɛwa lxir. Axir fell-awen. Qqim da yella tesweḍ lqahwa. Ala, ṣaḥit. Ilaq ad ruḥeɣ zik ar lxedma. Ṣalaḥ, aya nekker fell-ak ihi. Yalla. Ad isahel Rebbi a tarwa. Ṣaḥit. Ǧǧiɣ lehna aya. Ad isahel Rebbi. Ini-yi, tɣelqeḍ tawwurt-im s tsarut? Ɣelqeɣ-tt-id, ah. Ih, xas lli-tt. Teǧǧeḍ tasarut daxel n tewwurt. Ayen tafeḍ la voiture. Ih, yeɛǧeb ya Rebbi. Annect-agi akk n leḥwayeǧ. Ur setḥi ur tenneḥcam ad yi-tefk ɣef lḥaǧa tamecṭuḥt. Ɣef taṣabunt, ad tmelleḥ iman-is yis. Tagi mačči d ssira tagi. Tusa-d ad tɣer axxam, neɣ acu? bxir. Ɛeslama Ṣaleḥ. Ɛni ur texdimeḍ ara ass-a? Mačči d leɛwayed-ik tettawḍeḍ-d dagi imir-a. D lxir kan? Ha, d lxir ay. Nniɣ-as kan ma yella d acu i ixuṣṣen deg uxxam, ad t-id-awiɣ, d ayen kan. Wissen d tin Lalla Ɛli ma tella? Tinna n Ṭumsu? Tin, tameqqrant-nni. Ah, ya yemma. Aniɣ teẓriḍ mačči d lawan-is tura. Wellah, a lukan ad tesnadiḍ ad as-tefti, ma tufiḍ-tt. Ass-agi yebɣa-tt-id wul-iw. Ah, yerbeḥ aya, tura nwali. Ttɛeṭṭileɣ ad d-uɣaleɣ. Ṣaleḥ! Ṣaleḥ! Ah, lxir ncallah. Acu akka yeḍran? Ani d-yerra win akk taxzant-agi? Tesxelɛeḍ-iyi. Nniɣ-as acu yeḍran. Nniɣ teḥsiḍ kan d nekkini. Ddmeɣ-d yiwen n document, ruḥeɣ en urgence. D aya. Ihi, la prochaine fois, amek ara tt-id-terwiḍ, qɛed-itt. Yerbeḥ a lalla. Ini-yi, yeqqel ad ffɣeɣ. Acu am d-awiɣ? Ma tḥemmleḍ, awi-d lexrif. Lexrif? Ih, ih. Amek am d-awiɣ tura lexrif? Nniɣ ẓriɣ mačči d lawan-is. Ḥṣiɣ kan mačči d lawan-is. Qelleb ad tafeḍ. Yerbeḥ a lalla. Ayen i m-yehwan am t-id-awiɣ. Ḥader kan i yi-d-tiniḍ awi-d tteffaḥ lmedkur izegren i sebɛa lebḥur. Ilha wul-ik. Akka, kkes aɣbel, aql-i ruḥeɣ. Amek tellam, tǧehdem akk? Ad isal fell-am lxir. Amal ɛni texdem? Meqqar tenna-k ur xeddmeɣ ara. Ami d teqqar ssawlen-as-id, yemken tesɛa kra n ccɣel. Ur tettɛeṭṭil ara ad d-tuɣal. Telliḍ kemm kif kif, am sseɛd a Rebbi. Yelli-tneɣ Amal, yaxi ur kem-tessefqaɛ ara? Saɛt-agi, lḥemdullah. A wen-d-iniɣ, nekk ur lliɣ ara i tigad-nni yessekcamen iman-nsent, yettnadin ad fehment. Tḍebber aqerruy-is a wi zant-d urgaz-is. D win yakk i d rrbeḥ a Nna Zuhra, wellah ar llant kra msakit, ma ufant lḥala-yagi. A Wiza, tettruḥuḍ ɣer tmurt? La seg akka i tezweǧ Amal, ma yella uksan deg la ttruḥuɣ, ur ttkileɣ ara axxam. D nitni i la d-yettruḥun. Mi tebɣiḍ ad truḥeḍ, siwel-d, ad n-truḥ Amal, ad m-tɛass axxam dagi lliɣ nekk. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Nna Zahra. Tura Amal i s-d-yewwi lḥal kan d axxam-is. Tura yella ttawil. Tekki kan ɣef tqeffilt, sani tebɣiḍ ad tessiwleḍ. D ṣṣeḥ. Dɣa seg wasmi d-ssufɣen tilifun-agi ufus, ula d amɣafar. Nuɣal d imeɛdazen nettemɣafar di tilifu. Win ɛzizen fell-ak ad tessiwleḍ di tilifu, yah? Ad taweḍ ɣur-s ay axir. Ya ḥesri, ɛeddan wussan asmi nettruḥ ar twellit. Nettawi-as taɣruḍt. Nettaččar-as axxam. Ula d lwaḥc nettekkes-as-t. Akka ara nruḥ. Rǧu dqiqa, ad wen-d-awiɣ lfaḍur. Fiḥel ur ntett ara. Ur ttqelliq ara iman-im. Rǧu kan. Akka ara nruḥ. Rǧu dqiqa. Twalaḍ acḥal ay tecbeḥ lḥala? D ṣṣeḥ, kem i k-qqaren. Sɛaya deg unyir n tmeṭṭut, a dderya deg unyir n urgaz. Allah ibarek. Akka ara nruḥ, akka. Ad tceqqiḍ iman-im a Nna Zuhra. Awi ciṭuḥ-agi n lfakya ula twati, i leɛnaya-nwen.